Сергеева Марианна, Муркаш районӗнчи Ярапайкасси шкулӗнче иккӗмӗш класра вӗренетӗп. Халӗ эпӗ сире Александр Кӑкан ҫыннӑ Хӑравҫӑ мулкач юптарӑва каласа паратӑп. Ват кашкӑр кӗтӗве пырса каять пӗр сурӑха ыйтса. Мулкач курать те кӑтӑран. Эй, тытӑр, тытӑр ҫав вӑрра! Ӑна ответ тыттармалла, ҫаклать вӑл тесе шутлав ҫӗклет, киле свидетеле чӗнет. Мӗн чухӑран, тет тилӗ мулкача. Эс мар-и ҫав кашни каҫах колхоз садне чупаканни, улмуҫҫине кӑшлакан. Кам хывнӑччӗ унта сукмак? Эппин вӗҫтернӗ ухмах! Сана палӑхна тытмалла. Мулкач ӳкерсе хӗрленсе, сивтытнӑ евӗр чӗтресе. Мӗскер эс тусӑм, ман валли сахалӑн тет, хӑва хулли. Е ӑс купине тиркеп-и? Тата питех чупман-ҫке эпӗ. Тархасӑн тусӑм ан пӗтер, вӗҫлет ан пӗлтер. Юрать тет тилӗ йӑл кулса, мулкач парӑннине туйса. Эс тус мӳлӗм ӑслӑ, мӗн курсан та асӑл. Ма кансӗрлес ҫак кашкӑра? Ан тив ӑна, кунсерен вӑл сурӑх йыттӑра, кӗтӳрен. Анчах ан тивтӗр хамӑра. Тунмастӑп, иртнӗ хӑш чухне ҫӳрекелепчӗх фермине тытсан сӗвечӗ-ха тире. Аха, лектерӗ мар-сире, халӗ хупа патне кайса паратӑп каласа. Текех чӑтса пулмасть, тет халь мулкач. Анчах шӑпах ҫав вӑхӑтра курах каять вӑл кашкӑра, кӑрт-карт тухса пуҫне. Тӳрех чӑммать тӗмсем хыҫне. Лӗх-лӗх кулса илет тили, мулкачӑн ӗмӗрхи йӑли. Юптарӑва вӗҫлер ҫапла пур кашкӑр. Тилӗ таврашне, кӑларса тӑрӑ шыв ҫине. Антар хӑравҫӑ мулкачла.